lady sasicelela uxolo la uzazondwa kumfowethu apha. Ithi lento mina naye siyavana. Incinci nje in fact i1 qha into esixabanisayo. Ukwelaqela labezibomvu abakama million abantwana. Izolo bafowethu ndisifakela apha ndiyaposta ndinombuzo ngumbuzo ke phofu dole nje ngokubuza ndiyabuza ndithi hayibo nansi into ivakala apha kuthiwa le ntombazana egwetywe 130 years emazweni for ukushushumbisana neziyobisi ugama lakhe kuthiwa nguAsanda Daniso. Ingabe inyani futhi leyo ba uyimember yeEFF? Hayi bafethu imibuzo yami bemibi ngiqha. Hayi ke yabaza ndithi hayi ke ndanixelela bangena ku defense mood. Hayibo hayi aphakama umnyathi noba ningathini sizayivotela iEFF. Aphakama umnyathi wayinizonda kangaka iEFF. Omnye aphakama athi ayinizuyifumana into enifunayo. Hayibo ndisayibuzile ndisalindele impendulo. Hayi ke bafowethu kube khona omnye siyavana ke naye lo maphalela na ndiyamthanda ke yena aza stitche ivideo yami hayi baninzi nje abastitchile kodwa ke lo aza istitche xa ke istitcha athi hayi futhi angele ngesimilo hello Feze enzayifaka futhi ivideo yakhe before believer le nonsense yakho ithi nasincede hayi ndimamela hayi nakho umuntu uzanginceda boza ndiphathele impendulo into ba ithi lo mntana ngabe yimember yeEFF ngabe inyani le ithi lento mele sibe necala nje kodadewethu abakweliqela labezibomvu ithi lento ndisabuzile ayeze athi kuthetha ukuthini unxiba kwakhe iskipa seEFF ngapha nowe DA nanku naye wayebanjiwe enxiba iskipa seDA yililele ibe ninzi nje lento ngiqonda hayi man anibuzi yonke lento mina ngifuna lento ngifuna uniphendule lento engiyibuzile ngiyabaza ndithi on goal bayayithanda sidubule ngokwakhe athi vele uyiEFF member in good standing nangoku useseyimember yeEFF until August. Hayi bondoda uthini ngoku ufuna ungichazela into ba njobe phaca le danyana emazweni uyimember of iEFF in good standing. Ithini lento asimele sibe nexhala nje siwarisheke ngama members eEFF ithini lento hayi bafowethu mna man nakhali icinge ngenye indlela man eniyibona nje into ba so xa kuyimember yeEFF ithini lonto leyo hayini bafowethu ithini lento bafowethu isenzela ixhala lento man so kuvunyiwe bafethu all in all ngamagama nje aphelele unontombi lona abafowethu yimember of EFF ngokutsho kwakhe nomaphalela la ndizayifaka ivideo yakhe ngoba ndifuna ukubuza into endingazuzazi mina bendizibuzela so impendulo esuka kum-EFF hayi nayo iEFF bafethu yena lo uthe nje uyimember yeEFF kwaye izawu expire nini ngoAugust. Hayi bekathulwa nami kanti sidubula ngokwakhe enyaweni. So ama members weEFF nabafowethu sonidlala kakubi bafowethu yazi le nto simane siyithatha kancinci le man yawarisha le nto manje. You are trying to connect some dots, you are trying to find EFF in drugs. This is a contact here of an individual. Yes, this lady was a member of EFF, and then you can see this picture was taken in East London, Yesikhathi uMalemayo Court. She's still a member of EFF for crying out loud. Membership wakhe also expire in August. But what she did is not for EFF, it's for her. They hired her because she's unemployed.